Saludus a totus, beni torraus a su de duos episòdios de Sardinia Antartide, sa sèrie noa chi eus cumintzau cun Mario Lecca, meteoròlogu circadori de su CNR, chi nc'est tupau in Antartide po fai circa scientìfica in sa statzioni italo-frantzesa Concordia. Eus preguntau a totus de fai preguntas a Marieddu a suba de su chi est faendi in Antartide e a suba de ita est sa vida de is scientziaus in sa statzioni Concordia. Nisciunu s'at preguntau nudda, duncas eus detzididu de de arrespundi a eus detzididu nosus e custa pregunta si dda faeus fai de Ninetto Davoli e Totò in unu cortometraggio bellu meda chi podeis agatai in YouTube, unu cortometraggio de Pierpaolo Pasolini chi nant Che cosa sono le nuvole. E che so quelle? Quelle sono, sono le nuvole. E che so ste nuvole? Ma Quanto so belle, quanto so belle! Quanto so belle! Ah, straziante, meravigliosa bellezza del creato. Ah. Inoghe est unu pagu particolare poite che sunt duos duos duas zenias de nues, unu tipu cun cun particellas de ghiatzu a intro e un'atteru chi abarrat liquida a temperaturas de baranta grados a sutta 'e su zero, si mutit abba sopraffusa e tando nosu chircaus de istudiare sa differenza tra custas zenias de nues. Spero chi si biet de su video, a inoghe est froccande, ma inoghe no est nie, como chi sunt bintisete grados a sutta 'e su zero, tando non podet esser nie, su chi froccat est cantigheddos de ghiatzu.